Bueno, ataca el video. Ahora. No sé cuánto plata. ¿Qué? No sé. Estaba demasiado. A ver. ¿Quién eres? No, ¿qué es eso? Muy chiquito, difícil. ¿Qué? No, sapo. No, no, no. Está bien. ¿Qué es el inicio? No puede ser. Estar un pollo, mira, no puede ser. Bueno, es un juego que no tiene dificultad. Veo algo allá. Hay algo allá. ¿Qué es eso? Mira eso de allá. Mira eso de allá. Es un marrón. Es un árbol. Chancho. Me caí yo también. Tú no. Ay, no me caí. Nivel 4. No. ¿Qué tan rápido? ¿Cuántas cosas? Una fusión de cosas que dan cosas. Cosas que dan cosas. Que es la palabra más rara que... ¿Qué pasó? No, Sonic. No me tiran. No. No. Se cayó. Sonic. ¿Qué hace mi Sonic? ¿Cuánta fuerza tienen esos Sonic? Gatunos. Eres re fácil. Si va a ver al tiempo, no creo. No, tú no es. Un golpe ya le mando calor. Tengo que pasar este nivel para conseguir ese cofre que estaba ahí.
Ahí está. ¿Qué se hizo gigante? Se hace gigante. ¿Qué? Ahí está. Uy, viejo enemigo. Que yo pensé que esto me iba a ganar y ya conseguí esa cosa. Aleluya, un árbol. No, porque digo aleluya. Un árbol del pincho. Ay. ¡Chancho! ¡Abeja! Yumika. Yo creo que Yumika. Amber. Yumika. Quiero ser más chiquito. ¿Entienden? Hola, soy Paolo. ¡No, Sonic! Justo tiene que aparecer los Sonic. ¡No! Los Sonics. Los peores del mundo. Más fácil que nadie. Se me bugueó. ¿Qué pasó? Se me bugueó y le pegué de repente. Nivel 2. Que me tienen preparado. Tú de nuevo. Pero es una porquería. Un golpe te puedo vencer incluso. No, nivel 1 ya te venzo de un gol. ¡No, Sonic! Ahí está. De jorro. Cuadrado. Abejorro, chancho, panda. ¿Qué es esto? Chancho no me empuja. Ay, casi me caigo. Cállate, panda. Casi llego al coso. No, sí, aún no se acabó. WhatsApp. Algún día voy a tener una misión. Hay dos de un tiro. Facilito, papá. No, el pequeño. El mapita pequeño. Que no. Jaja, ni me empuja. Que no me empuja que se ve grande. No. Un Mishi. ¿Qué? ¿Un Mishi? No, si yo soy un Mishi.
cállate. Aleluya. Puedo elegir el mapa. Aleluya. Acá yo digo. Solo porque el mapa mal. Tú de nuevo. Ah. Hola, Kangri. ¿Qué haces aquí, Kangri? ¿Qué estás tan pequeño? ¡No, son gigantes! ¡Auxilio! No. Cállate. Cállate. Ah. Cállate. Vamos a ver. No. Vamos, no me empujen. Cállate. Ahora, ¿qué sigue? Ver, cierto. ¿Qué? ¿Quién eres? Está bien. ¿Qué pasa? Cállate. ¡No! ¡Aleluya!